My name is Lewis, but they call me Aura Boy. I no like to dey play with bots for COD because they are always an easy kill. So all these pirates wey like to dey bury treasure, make una stop o, because e no really easy to find treasures. Anybody wey go try frustrate my life this year, I go make sure say you fall straight. Tomorrow is Sunday. Abeg, I no wan see the Avengers for church o, because if I pass Iron Man, I no fit pass Thor.